Azul. Ɛla ḥsab asali i d-yeffɣen sɣur la Ligue de football professionnel, neɣ le programme i d-diffusi di la page-ines, le site-ines, timlilit ara d-yilin gar Cclef akked JSK, ad d-tili deg unnar n Cclef, umi qqaren Muḥemmed Bumezreg, ass n 28 décembre, d acu ur d-nnan ara, mazal ur d-nnan ara ɣef wacḥal ara urarent. Timlilit-agi ad d-tili lmend n wass wis 15, d tilɣuɣa, ad yebdu wass-akini, donc ass n lexmis 26 décembre, s temliliyin n Magra d Lmuludya n Lezzayer, Mustɣanem akked le Paradou, l'USMA akked Lmuludya n Wehran, umbeɛd ass n lǧemɛa 27 décembre, Biskra akked Sṭif, CRB akked l'Olympique n Uqbu, JS Saoura akked CSC. Umbeɛd ad d-taweḍ ass n ssebt 28 décembre, donc ad d-tili temlilit n Lbeyyeḍ akked Xencla, Cclef akked la JSK. Tanemmirt-nwen.